الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pertama-tama marilah kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah wa syukrillah sebagai tanda rasa syukur kita kehadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala, karena dengan berkat rahmat dan ridha-Nya lah kita dan taufik dan hidayahnya kita bisa berkumpul, bertemu, bersilaturahim di dalam acara Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus acara haul guru kita bersama, yaitu Abah Guru Sekumpul. Salawat dan lupanya juga kita kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda kita cinta kepada beliau dan mengharapkan syafaat dari beliau di dalam dunia maupun di negeri akhirat. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, di antaranya yang hadir di tempat kita ini yaitu Al-Habib Nuh Bahashim, yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, yang sama-sama kita hormati Bapak Camat kita, dan yang sama-sama kita hormati Bapak Kapolsek Kecamatan Jorong, dan yang sama-sama kita hormati ada beberapa kepala desa yang hadir di tempat ini. Hadirin hadirat sekalian, jamaah peringatan Isra Mi'raj sekaligus haul Abah Guru Sekumpul yang berbahagia. Acara pada malam hari ini ada dua. Pertama Isra Mi'raj dan kedua haul Abah Guru. Sebelum kita meneruskan pembicaraan kita, terlebih dahulu kita mengambil berkah sebagaimana adat tradisi para ulama guru-guru kita mulai bahari, yaitu membaca hadis masalah Isra Mi'raj supaya niat dan tujuan kita terlaksana. Kan kita judulnya Isra Mi'raj. Bismillahirrahmanirrahim. Babu hadis al-Isra wa qaulillahi ta'ala subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Haddatsana Yahya bin Bukair haddatsana Al-Laits an Uqail an Ibn Shihab haddatsani Abu Salamah bin Abdurrahman sami'tu Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lamma kadzabani Quraisyun qumtu fil hijri faja'alallahu li baital maqdis fatafiqtu ukhbirhum
fatafiqtu ukhbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilaih. Babul Mi'raj. Haddatsana Hudbah bin Khalid haddatsana Hammam bin Yahya haddatsana Qatadah an Anas bin Malik an Malik bin Sa'd radhiyallahu anhuma anna Nabiyallah sallallahu alaihi wasallam haddatsahum an lailatin usriya bihi haddasahum an lailatin usriya bihi bainama ana bil hatimi wa rubbama qala bil hijri muttaji'an idh atani atin faqad qala wa sami'tuhu yaqul bashaqqa ma baina hadhihi la hadhihi faqultu lil jarudi wa huwa ila janbi ma ya'ni bihi qala min thugrati nahrihi ila syi'ratihi wa sami'tuhu yaqulu min qissihi ila syi'ratihi fastakhraja qalbi thumma utitu bitastin min dahabin mamlu'atin imanan faqusila qalbi thumma husyiya thumma utitu bidabatin dunal baqli wa fawqal himari abyadha faqala lahul jarudu huwal buraqu ya Aba Hamzah qala Anas na'am yadau khatuha inda aqsa tarfihi wa humiltu alaihi pantalaqa bi Jibrilu hatta atasama ad-dunya fastabtaha faqila man hada qala Jibrilu qila wa man ma'aka qala Muhammad qila wa qad ursila ilayya qala na'am qila wa qad ursila ilayya qala na'am qila marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa fa fataha falamma khasaltu fa idza biha adamu fa qala hada abuka adam fasallim alayhi fasallamtu alayhi faradda summa qala marhaban bi ibni salih wan nabi salih thumma sa'ida hatta tasama thaniyata fastabtaha qila man hada qala Jibrilu qila man hada qala Jibrilu qila wa ma ma'aka qala Muhammad qila wa qad ursila ilayya qala na'am qila marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa fa fataha falamma khasaltu idha Yahya wa Isa wa huwa mabna al-khalati qala hada Yahya wa Isa fasallim alaihima fasallamtu maradda thumma qala marhaban bi akhi salih wan nabi salih thumma sa'ida bi ila sama'i thalithati fastabtaha qila man hada qala Jibrilu qila wa man ma'aka qala Muhammad qila wa qad ursila ilayhi qala na'am qila marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa faputiha falamma khasaltu idha Yusuf qala hada Yusuf fasallim alaihi fasallamtu alaihi faradda thumma qala marhaban bil akhi salih wan nabi salih thumma sa'ida bi hatta السماء الرابعة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء فلما خسرت إلى إدريس قال هذا إدريس فسلم عليه فسلمت عليه برد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي صالح ثم سعيد بي حتى تسمى الخامسة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا بي فنعم المجيء جاء فلما خصلت فإذا هارون قال هذا هارون فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ صالح والنبي صالح ثم سعيد بي حتى السماء السادسة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قال مرحبا بي فنعم المجيء جاء فلما خصلت فإذا موسى قال هذا موسى فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالصالح والنبي صالح فلما تجاوزت بكى قيل له ما يبكيك قيل أبكي لأن غلاما بعث بعدي يدخل الجنة من أمتي أكثر من يدخلها من أمتي ثم سعيد بلا السماء السابعة فاستفتح جبريل قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد بعث إليه قال نعم قال مرحبا بي فنعم المجيء جاء فلما خصلت فإذا إبراهيم قال هذا أبوك فسلم عليه فسلمت عليه فرد السلام قال مرحبا بابن صالح والنبي صالح ثم رفعت لي سدرة المنتهى فإذا نبقها مثل قلال حجر وإذا ورقها مثل آذان الفيلة قال هذا سدرة المنتهى وإذا أربعة أنهار نهران باطنان ونهران ظاهران فقلت ما هذا يا جبريل قال أما الباطنان فنهران في الجنة وأما الظاهران فالنيل والفرات ثم رفع لي البيت المعمور ثم أتيت بإناء من خمر وإناء من لبن وإناء من عسل فأخذت اللبن فقال هي الفطرة أنت عليها وأمتك
thumma furidat alayya salawatu 50 salatan kulla yawmin faraja'tu famarartu ala Musa faqala bima umirta qala umirtu bi khamsi salawatin bi khamsina salatan kulla yawmin qala inna ummataka la tastati'u khamsina salatun kulla yawmin wa inni wallahi qad jarrabtukan nas wa inni wallahi qad jarrabtun nas qablaka wa 'alajtu bani Israila ashaddul mu'alajah farji' ila rabbika fas'alu takhfif li ummatika faraja'tu fawda anni ashran faraja'tu ila Musa faqala mithlahu faraja'tu fawda anni ashran فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوضع عني عشرا فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فأمرت بعشر صلوات كل يوم فرجعت فقال مثله فرجعت فأمرت بخمس صلوات كل يوم فرجعت إلى موسى فقال بما أمرت قلت أمرت بخمس صلوات كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع خمس صلوات كل يوم وإني qad jarrabtun nasa qablaka wa 'alajtu bani Israila ashaddul mu'alajah farji' ila rabbika fas'alhu takhfifa li ummatika qala sa'atuka rabbi hatta stahyaitu walakin ardi wa usallimu qala falamma jawaztu nada munadin amdaitu faridati wa khafattu an ibadi حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا عمرو عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى وما جعل الرؤيا التي أرأينك إلا فتنة للناس قال هي رؤيا عين أريها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به إلى البيت المقدس قال وشجرة الملعونة في القرآن قال هي شجرة الزقوم صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Nah, jadi Bahari, ulama-ulama kita, guru-guru kita setiap membaca, setiap peringatan Isra Mi'raj itu membaca hadis Bukhari ini. Nah, di sakumpul pun bila peringatan Isra Mi'raj itu dibaca. Jadi kalau Bahari Isra Mi'raj isi ceramah itu spesial mengisahkan perjalanan Nabi Isra Mi'raj. Nang diambil daripada hadis nang diriwayatkan oleh Imam Bukhari ini atau di dalam kitab Dardir. Jadi itu aja tuh isinya orang berceramah. Ya kalau kada keluar daripada perjalanan Isra Mi'raj. Cuma orang Bahari itu ampehnya bisa jam 3 jam 2 malam. Ya kalau gerak. Cuma ada istirahatnya. Karena jam 12 istirahat dulu, minuman baru rokokan, sambung pulang. Ini kakan-kakan mulai maghrib sini sudah. Ya kalau tadi tahu makankah sudah belum kalah? Nah, alhamdulillah. Ini santri, untung orang nang jadi santri. Di dalam dunia ini kadada nang paling baik gawian itu kecuali urusan ilmu. Kadada nang paling baik gawian di dalam dunia kecuali urusan ilmu. Ma'ajar atau belajar. Makanya sesudah kewajiban nang dipardukan Allah di dalam rukun Islam itu sembahyang, puasa. Nah, sesudah kewajiban nang ada di rukun Islam itu nang paling afdal, nang paling hebat dikerjakan yaitu adalah urusan ilmu, ma'ajar atau belajar. Nah, jadi untung kakan-kakan nang jadi santri ini nah. Hidup jadi orang baik. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba ayyanzura ila utaqaillahi minan nar, falyanzur ilal muta'allimina." Siapa nang hendak melihat orang nang dibebaskan Allah daripada api neraka, lihatlah orang-orang nang menuntut ilmu agama. Ini Nabi berucap, siapa nang hendak, barang siapa nang hendak melihat orang-orang nang dibebaskan Allah daripada api neraka, maka pandanglah, lihatlah
orang-orang nang menuntut ilmu agama. Jadi orang-orang nang menuntut ilmu agama adalah orang-orang nang bebas daripada api neraka. Makanya berniat menuntut ilmu agama sampai ke mati. Cuma lawan prakteknya juga bang, jangan berniatnya aja. Mulia orang urusan ilmu. Dan jar Nabi, pawalladhi nafsi Muhammadin biyadihi ma min muta'allimin yakhtalifu ila babil alimi illa kataballahu lahu bikulli harfin wa bikulli qadamin ibadatan sanatin wa bana lahu bikulli qadamin madinata fil jannati wa yamsi 'alal ardi wal ardu yastaghfiru lahu wa yamsi wa yusbihu maghfuran lahu wa syahidat lahul malaikatu wa yaquluna haula itaqallahu minan nar. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demi Nabi bersumpah daripada supaya kita bujur-bujur kuat kepercayaan apa yang diucapkan sini. Padahal Nabi itu tapin kada bersumpah, kita wajib percaya. Karena orang yang kada percaya dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, berarti orang itu murtad hukumnya, keluar daripada Islam. Apalagi Rasulullah sampai membawa kalimat dengan ucapan sumpah. Apa ujar Nabi? Fawalladhi nafsi Muhammadin biyadihi, maka demi diri Muhammad di dalam kekuasaan Allah, ma min muta'allimin yakhtalifu ilal babil alimi illa kataballahu lahu bikulli harfin wa bikulli qadamin ibadatan sanatin. Tidak daripada orang yang menuntut ilmu yang mendatangi kepada pintu orang yang alim untuk belajar, melainkan menulis Allah baginya dengan setiap huruf dan setiap langkah ibadah setahunan. Hebatnya setiap langkah yang dijalankan untuk menuju rumah guru atau menuju kelas di sekolahan, maka setiap langkah itu tercatat bernilai 1000 rakaat sembahyang, bernilai seperti beribadah sunat setahunan. Ini ibadah nang pol setahunan. Ada orang ibadahnya pol setahunan ibadah sunat. Nah, orang nang beribadah sunat setahunan dibandingkan orang yang menuntut ilmu agama, itu salangkah buahnya aja dapat. Mudah-mudahan ini perangsang untuk kita rajin belajar ilmu. Kakanakan di pesantren, nang Tuhannya di majelis ilmu. Karena kita kan malam ini termauli abah guru kumpul. Abah guru sakumpul, perjalanan hidup sidin kada pernah putus dengan urusan ilmu. Mulai sidin dalam ayunan sudah nang dimasukkan ke telingan sidin oleh keluarga sidin adalah urusan ilmu. Sampai beliau umur 6 tahun, sampai sudah mulai ganal, sudah mulai bisa menerima, maklang belajar ke sekolahan. Sambil umur kemudian 7 tahun, orang lebih 7 tahun, 8 tahunan masuk Darussalam. Tamat Darussalam, belajar di Darussalam dan belajar ke guru-guru nang di luar daripada sekolahan Darussalam. Beliau mau terus dengan urusan dakwah mengajar sampai beliau wafat. Abah guru sakumpul kada pernah lepas dalam urusan ilmu agama. Jadi mun kita malam ini mahauli sidin, bukti cinta lawan sidin, turuti sidin. Jangan kita bagus hadir haul itu bagus, K7 mahauli bagus, hadir haul bagus, cuma lebih bagus lagi kalau mencontoh. Karena apabila kita hendak bersama orang nang kita cintai, contoh walaupun sebagian daripada cara kehidupan orang nang dicintai itu. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Orang nang menyerupai satu kaum itu akan digolongkan dengan satu kaum itu. Kita hendak tak kumpul ana bagus kumpul kena di akhirat turuti cara hidup sendiri.
Cara hidupnya Abah Guru Sakumpul mulai beliau lahir sampai beliau wafat kada putus dengan urusan-urusan ilmu. Maajar belajar, maajar belajar. Jadi mudah-mudahan kita nang hadir dan mengaku cinta lawan sidin, mudahan jangan kada meniru urusan-urusan ilmu ini. Karena ini sesuatu yang penting, sesuatu yang wajib, sesuatu yang utama dalam kehidupan kita. Fadilatnya, keistimewaannya besar. Salangkah batis. Ini walaupun mendatanginya bersepeda motor, walaupun mendatanginya bermotor, cuma kan dihitung itu langkah. Jaka mulai mana nih? Ini apa ngaranya nih lah? Jurong. Jaka mulai asam-asam tah. Ka Jurong sini pipe berapa kilo tuh? 20. Kira-kira mau dihitung langkah berapa? Adalah yang bisa menghitung langkah berjalan. Nah, walaupun bermotor ke sininya, walaupun berkendaraan, tapi tetap dengan hitungan langkah itu. Karena kan kada kawa, nang kau dihitung tuh langkah. Mun nang motor, sepeda motor kada kau dihitung. Dan awal-awal kita hidup ini kada ada kendaraan, langkah dulu, makanya hitungannya lah langkah. Walaupun datangnya bapak. Nah, berapa langkah dari asam-asam ke sini? Misalnya 5.000 langkah. Berarti dapat seperti beribadat 5.000 tahun. Ibadat kada nilainya. Makanya Allah Ta'ala menyuruh kepada para nabi, para rasul adalah nang diurus tu ilmu. Mereka menyebarkan ilmu. Dakwah mereka para nabi dengan apa? Dengan ilmu. Satu langkah bernilai satu tahun ibadah sunnah. Kemudian duduk pulang di hadapan guru belajar. Satu huruf yang disampaikan guru bernilai 1.000, sama dengan beribadat sama dengan beribadat sunat setahunan sahuruf saja. Ini nang mendengar pula, berarti mun taguring mendengar lah, kurang berarti pahalanya. Aku banyak aja sudah dapat pahala tadi berjalan jauh benar. Jangan kita dengan pahala ini kada kawa pupuasannya, jangan. Harus merasa kurang dengan ibadat, harus merasa kurang dengan amal, jangan merasa banyak. Karena kita di akhirat tuh kada kawa lagi menambahi amal. Sedangkan di akhirat martabat seseorang itu berbeda-beda tergantung amal kebaikan selama hidupnya di dalam dunia. Kalau untung, mudah-mudahan di kampung-kampung kita ada majelis-majelis taklim. Tulak ke majelis taklim, dilanggar ke di masjid, ke di pesantren kah, jangan kada umpat, jangan kada umpat, duduk di situ cari panyandaran, duduk tuh cari panyandaran pulang. Nang ada kipas angin mun kawa mata bekintip, nah apa hasilnya? Jurek. Tapi dapat kada sudah nang ribuan nang berapa tahunan tadi ibadatnya dapat. Mun sumbahyang tak guring kada berpahala. Bayang sunat tak guring tak kawa. Mun ibadat nang lain, nang paling ringan gawiannya, nang paling nyaman gawiannya adalah menuntut ilmu, dan paling hebat nilai manfaat keuntungannya. Salangkah dapat setahun ibadah sunat. Satu huruf nang didengar seperti setahun dapat nilai ibadah yang sunat. Bukan sekadar itu aja, wa banalahu bikulli qadamin madinata fil jannati, dan Allah membangunkan bagi orang nang menuntut ilmu tadi satu langkahnya, yaitu satu kota di dalam surga. Ini ada satu rumah, ada satu kota. Berarti sugih kada orang nek, sugih di akhirat.
mun urang sugih di akhirat banyak bisi tempat bisi berumah kawa kana beri syafaat kawa wa yamshi 'alal ardi wal ardu tastaghfir lahu wa yamshi wa yasbihu maghfurun lahu ya syahidat lahul malaikatu wa yaquluna haula'i utaqa'u minan nar. Dan orang nang menuntut ilmu agama tadi berjalan di muka bumi tanah nang dijajak nang dilaluinya itu memintakan ampun kepada Allah. Ya Allah ampuni dosanya itu nah. Jadi liwar ridhonya tanah dijajak tah. Liwar senangnya tanah dijajaknya sampai tanah itu mendoakan kepada orang nang lewat untuk menuntut ilmu ini supaya diberi Allah keampunan. Jadi dosa diampuni Allah karena banyak nang memintakan ampun. Kemudian pula pahala ibadat gana cocok aja ujar Nabi tadi, maka menyaksikan para malaikat, maka orang itu termasuk orang yang selamat daripada api neraka. Ini malaikat namanya menyaksikan. Jangankan malaikat, manusia nang berdosa aja menyaksikan banyak nama ucapakan baik itu kan dibaikakan Allah Ta'ala. Ada kalau di dalam kitab tah ada orang ini gawian lagi hidupnya kada kakaruan baiknya, kada karuan baik artinya baik bisa baik tapi banyak ada kayak itu nah banyak buruknya. Sewaktu mati, ringkas saja lah, sewaktu mati anaknya ini mau upahakan lawan orang lain sambati abahku baik. Ini upahan pulang kada ikhlas kada sabar juga ini upahan barinya duit. Nah sambati abahku orang baik, sambati baiklah dan sambati nah dinya upahnya duitnya sampai dari rumah orang nang mati nih, dari rumah orang nang mati sampai ke dalam kubur, sampai masuk kubur itu masing-masing orang menyambati si anu itu baik, ini baik, inya baik, ini itu baik, jangan baik-baik berataan menyambati. Kenapa? Karena diupah tadi. Dengan upahan tak nang menyambati ini manusia nang ada dosa itu gin mbak upah juga, yaitu ternyata karena dengan ucapan kebanyakan orang Islam nang mengucapkan, manusia nang mengucapkan itu baik, maka si mayat ini dijadikan Allah, digulungkan Allah dengan orang-orang nang baik. Makanya rajin kita bila kematian toh saksikan jar jenazah di hadapan kita ini baik, kita jangan ragu-ragu baik toh, jangan tahum lagi jangan. Aku aja kada tahu apa enggak ya, penting matakan baik. Inya Islam kada? Islam baik sudah. Nang mati itu Islam, nang mati itu beriman, itu dahulu nang nyata baiknya. Ada nang bahasa Arab ya kala. Yusyhidu anna hadzal mait min ahlil khair jar. Eta kala. Kada paham juga namanya nyebut khairnya apa maksudnya, kada paham juga nya. Kenapa jadi banyak nang kayak itu kita tradisiakan di daerah kita ini? Jadi setiap sembahyang menyembahyangkan orang mati lah, minta sambatakan bahwa inya tuh baik, jenazah di hadapan kita ini baik. Kenapa jadi kayak itu? Karena itu memang ada kisah nang kayak itu tadi. Banyak nang menyaksikan kebaikan, maka orang itu dijadikan dikabulkan Allah menjadi orang nang baik. Karena ucapan manusia itu adalah doa. Makanya ngaran tuh jangan babarang aja. Karena ngaran itu nama kita nang dipanggil orang tuh termasuk doa. Setiap panggilan dan sebutan orang bisa terhitung menjadi hitungan doa. Apalagi nang mengucapkan, nang menyaksikan ini adalah malaikat. Orang-orang nang menuntut ilmu agama disaksikan para malaikat. Ujar malaikat, kami bersaksi bahwa mereka itu orang nang baik. Seluruh malaikat bergemuruh mengucapkan kepada orang nang menuntut ilmu itu adalah orang nang baik. Maka jadilah orang itu baik dan orang itu selamat. Mudahan nih kekanakan nih alhamdulillah. Maka bila melihat santri kayak ini rame banyak, ini kita wajib gembira. Jangan garigitan hati. Benar ini nang menghidupakan agama kena. Biar hak kelakuannya nang kayak apakah?
paling dipukul angkanya tata lokali kah lokali kan ada bapaknya. Disayangi karena ini manusia yang beruntung. Orang yang menuntut ilmu agama itu manusia yang beruntung. Apabila engkau jan Nabi melihat, apabila engkau melihat orang yang menuntut ilmu, maka jangan engkau marahi akan mereka itu. Karena inya baik. Kita kadang menuntut ilmu kayak inya siang malam. Akan di pesantren ini ngaji siang malam malah. Siang belajaran, malam belajaran. Makanya orang-orang nang santri kadang-kadang kita nih alhamdulillah ada bisi pesantren. Ada bisi pesantren. Lalakiannya ada, bibiniannya ada santri. Kadang-kadang melihat kekanakan nih garigitan tuh ada juga banget itulah. Nang kada mahasi itu nah ada juga. Ngar kita manusia gurunya biasa aja. Tapi pulang kadang-kadang hati nang panas tuh kadang-kadang melihat nang kurang ajar nih kekanakan ingat pulang inya nih hebat belum tentu kita kayaknya. Kenapa? Karena inya hidup dalam hidup aturannya nang dipimpin oleh nafsu, bisa kawa mengalahkan nafsu, bisa masuk di dalam kebaikan. Ini berat. Waktu sembahyang digaraki, bangun malam disuruhi, waktu belajar sampai mau kada mau harus belajar. Ini berat. Nah, bisa kekanakan. Makanya orang belajar ilmu agama itu adalah termasuk pilihan dari Allah untuk dipanggilnya dalam rahmatnya, dalam ridhonya. Nah, jadi nang mana bisi anak cucu nang sekolah agama itu didorong. Jangan sampai kada diperhatikan. Karena pertanggungjawaban kita di akhirat bukan berapa banyak anak bisi harta, namun bisakah inya beribadah dengan cara nang baik. Makanya kita ini kadang-kadang salah nang dibanggakan. Aku nih jauh himong bana sudah anakku berataan, nyaman berataan, balain berataan, ada usaha berataan, itu kan ada pengaruhnya lawan keselamatan kita. Nang berbahaya itu anak kada paham agama, cara berudu kada bujur, cara sembahyangnya kada benar, cara istinjanya kada salah. Nah, orang-orang yang hidup dalam salah dalam urusan agama, sedangkan orang tuanya ada dan kada perhatian kepada anak nang salah ini, maka menjadi tanggung jawab orang tua kaina di akhirat. Ini anak nang cagar manarik seorang ka neraka. Nah, itu yang penting diperhatikan kalau bisa anak cucu. Anak cucu nih kan makanya sekolahkan di agama. Masalah jadinya kadang-kadang nyaka ini salah pemaham. Aku aja hendak menyekolahkan anak kada debubuhan turunan tuan guru juga, jadi kasa kada mungkin dia jadi tuan guru. Nya kada mencari tuan gurunya. Yang penting orang kalau kita berisi anak atau diri kita, keluarga kita seluruhnya, yang penting dahulu belajar ilmu agama supaya paham dalam urusan agama, jadi kita nyaman jadi orang yang baik. Karena tidak bisa dikatakan orang itu baik kecuali paham dalam urusan ilmu agama. Karena tidak ada kebaikan dalam hidup ini kecuali orang yang paham dalam urusan agama. Ini pasti ada salahnya, biar baik tapi ada salahnya bila hidupnya kada ada urusan ilmu. Jadi jangan sampai kada apa-apa anak sekolah umum kada apa-apa, kada sekolah pesantren, sekolah umum kada masalah. Suruh belajar kena sorenya kah, malamnya kah. Yang penting belajar itu tauhid, fikih, tasawuf dan tajwid. Tajwid penting, wajib fardu ain hukumnya. Fikih, cara mandi wajib, cara beristinja, cara apa ngarannya lagi, cara sembahyang, cara puasa, itu wajib. Kalau masalah zakat tuh kada apa-apa kaina, kada apa-apa kaina, karena zakat itu kada berataan nang kau melaksanakan kewajiban, engkau ada berduitnya apa di zakat. Kalau masalah haji itu kada dituntut bersegera belajar, karena bila hendak berangkat hanya belajar. Tapi nang penting belajar itu, nang wajib dengan bersegera belajar, yaitu masalah sembahyang.
masalah puasa, karena siapapun wajib melaksanakan itu. Nah, sembahyang ini ada cabang-cabang sebelum sembahyang itu. Istinja, mandi wajib, kemudian cara berwudu. Nah, hukum wudu, hukum istinja, hukum mandi wajib, hanya belajar sembahyang. Biar sembahyangnya bujur tapi mandi wajibnya kada bujur, tetap kada sah sembahyang. Biar mandi wajibnya bujur, sembahyangnya bujur, baudunya salah, tetap kada sah sembahyang. Biar mandi wajibnya bujur, sembahyangnya bujur, tapi baudunya bujur tapi sembahyangnya kada bujur, tetap kada sah sembahyang, tetap kada jadi apa-apa juga. Makanya itu belajar mengenal najis, mengenal banyu nang boleh dipakai, itu harus tahu. Orang nang kada paham dengan ilmu agama, gara-gara kada belajar, dan gurunya ada tapi kada belajar, maka nang dituntut kena di akhirat siapa nang bertanggung jawab lawan orang itu? Abah dan umanya. Jadi jangan gembira dahulu mun anak tuh kada paham di agama, jangan gembira. Ini anak membahayakan jagarnya di akhirat. Mun hendak balapang-lapangan itu, mun hendak bersenang-senang, anak tuh paham beratan di agama. Ada apa-apa gawiannya mambil upah, kenapa ada masalah masalah penghidupan dunia, ada apa-apa kok gawinya kasar kah, pambil upahan kah, nang penting anak itu paham dalam urusan agama. Sesakit-sakitnya kehidupan di dunia si anak tadi, serendah-rendahnya kehidupan di dunia si anak tadi, tapi kehidupannya kada keluar daripada aturan agama, maka anak itu penyebab keberuntungan kita di akhirat. Tapi sebaliknya, kalau kita berisi anak sehebat-hebatnya dalam urusan dunia, sehebat-hebatnya dalam urusan apapun kehebatan di dunia, tapi kada paham dalam urusan agama, maka anak itu kena menarik kita untuk masuk ke dalam neraka. Jadi hati-hati, apalagi pesantren banyak, tuan gurunya banyak, sukakan pesantren nyamannya, aturannya bayaran di pesantren ini larang, ini kada murah itu ginta tunggak. Aturannya larang BP. Jangankan cagar menyelamatkan di akhirat, menyelamatkan di dunia aja kan ada, harus ada, biayanya larang, apalagi urusan di akhirat. Berapa juta bayar di pesantren? 5 juta sebulan, oh, ada artinya surga balasannya. Beruku berapa sebulan? Beruku berapa sebulan? Jadi apa itu? Jadi mudahan kita tambah sadar dalam urusan agama. Pesantren-pesantren di mana-mana alhamdulillah ada. Dan alhamdulillah di sini luar biasa. Berapa santrinya nih? Berapa? Siapa guru punya? Nah, 100. Alhamdulillah. Mudahan tambah banyak. Mudahan tambah banyak. 170-an. Biniannya, Pang? Nah, kalah lawan biniannya lagi. Berarti mau nikam nih babini 2 ikong seorang tuh cukup tuh. Maka nang bagus tuh anu sakupo tuh jadi tuh kalampayan sakupo. Santri lawan santri kawin tuh nang bagus. Jadi kita mengajian, aku orangnya sama hobi gitu. Makan mie aja kada apa-apa, tapi biasa di pesantren gak kayak itu aja. Maka keistimewaan kakak-kanakan santri ini makan tuh kada berpilih. Lihat santri ini, nya kada memikirkan makanan tuh nang kakak Pak. Nah itu nikmatnya dulu. Nah, makanya mudahan istiqamah dalam urusan ilmu. Mudahan tambah berkembang. Maka satu-satunya jalan untuk menyebabkan daerah negara kita aman yaitu dengan kuatnya penerapan ilmu agama di daerah kita itu. Karena dalam ilmu agama kada boleh menyakiti orang, kada boleh memzalim orang, kada boleh memitnah orang, kada boleh apa ngarannya memberati orang. Ada dalam agama. Kalau orangnya paham dan mengamalkan ilmu agama, maka bagus.
dengan harta pamurah, karena itu aturan agama. Makanya mudah-mudahan tambah berkembang pesantren-pesantren ada di daerah kita, khususnya Kalimantan Selatan, mudahan tambah maju. Jangan khawatir masalah rezeki. Talabul ilmi takaffalallahu birizqih. Orang yang menuntut ilmu Allah menjamin daripada rezekinya. Di situ diuraikan oleh ulama jaminan dalam urusan menuntut ilmu di luar daripada jaminan secara umum, jaminan secara khas. Jatah umum ada, tambahan jatah khusus pula. Jadi jangan khawatir kalau pang aku nih, napa aja aku nih hendak nyakulahkan anak nih itu pesantren, cuma apa kayak gawiannya, apa usahanya, jangan khawatir. Orang nang dalam jaminan Allah masalah kehidupan rezeki, nyamannya lancarnya itu orang nang takwa. Orang berdagang ada dijamin Tuhan, nyata berhasil. Cuma syariat untuk dapat rezeki berusaha. Cuma nang paling kuat syariat secara agama itu lebih kuat daripada syariat yang di luar pada agama. Yang penting menuntut ilmu, takaffalallahu birizqih, menuntut ilmu agama itu dicukupkan Allah rezekinya. Jangan khawatir, karena setiap manusia lahir sudah ada jatah rezeki masing-masing. Tinggal lagi ada nang songsong mengambilnya, ada nang lambat mengambilnya. Pokoknya kada habis jatah rezeki, kada mati kita ini mau kada habis jatah rezeki. Nah, jadi ilmu tadi penting. Tahulah, napa tadi ingatlah, kemuliaan orang menuntut ilmu. Pertama, satu langkah menuju majelis ilmu mendapat seperti beribadah satahunan, ibadah sunat. Satu pulang bila mendengar seperti orang ibadah setahunan pulang. Maka berapa langkah, maka dihitung berapa itu. Kemudian seluruh makhluk mendoakan dan malaikat menyaksikan akan kebaikan-kebaikan itu. Mudahan makin hidup urusan ilmu agama kita. Kemudian di dalam perjalanan cara hidupnya Abah Guru Sakumpul, kan masalah Isra Mi'raj sudah tadi. Ya kalau Isra Mi'raj sudah tadi kita baca hadisnya. Ini kan apa ngarannya, kita mempelajari cara hidup Abah Guru Sakumpul. Ini yang perlu itu diperhatikan orang sukses toh, nang diselidiki apa jadi orang tuh sukses, itu yang penting. Masalah kita membanggakan karamat itu bagus, itu baik. Tapi yang penting itu orang bakaramat tuh napa? Jadi sawat bakaramat napa keistimewaannya apa sebabnya? Di antaranya ilmu. Abah Guru Sakumpul itu dikenal dengan ilmu. Orang alim, orang soleh. Nah, kemudian pulang di antara kelebihan Abah Guru Sakumpul lain daripada urusan ilmu yaitu pamurah. Pamurah. Maka pamurahnya sidin itu dalam menakib sidin ya, mulai kada berisi apa-apa. Dan kita mun wayah ini pamurah memang ada yang dibabariakan, memang ada duit. Kadang-kadang kurang aja duit tuh kada kau memberi lagi. Ada ini mulai lagi sidin belum berduit, mulai zaman nang pakaian sidin salambar di awak aja. Makan kadang-kadang kada, tapi makan juga kada kau banyak karena duitnya kada kawan nukar nang banyak. Itu tetap dilatih untuk menjadi orang nang pamurah. Karena sifat pamurah itu adalah sifat nang apabila kita kawa menjalankan maka mudahlah ibadah nang lain. Ingat ya guru baru ya Abah Guru Sakumpul, bila kawa mengarasi nang dua nih nah, kawa mengarasi beribadah malam dan kawa mengarasi mengeluarkan harta untuk dibabariakan, maka nyaman ibadah nang lain itu. Dua ini nang paling berat bagi kita. Apabila kamu beribadah malam, barang aja ibadah malam itu 15 menit sebelum subuh ke barang bangun. Apalagi mun santri-santri nang kayak ini nah, misalnya mun bangun jam 2, kalau isok guring besok dahatan bangai belajar, ambil nang 10 menit 15 menit sebelum subuh, sembahyang tak duha apa, sembahyang apa,
Sembahyang sunat wudu dahulu, kemudian sembahyang hajat, sembahyang taubat, sembahyang tasbih. Apalagi orang-orang yang belajar agama itu jangan sampai kada mengamalkan sembahyang tasbih. Karena orang yang rajin mengamalkan sembahyang tasbih akan diberi kecerdasan dalam ukuran berpikir dalam kebaikan. Karena tasbih itu amalan malaikat. Malaikat itu nyakad ada nafsu, akal aja diberi Tuhan, makanya baik terus. Nah, kita kalau hendak diberi Allah kejernihan akal dalam kebaikan, amalkan ibadah sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih itu Nabi menyuruh lawan paman sidin kayak bapaksaan. Kan Nabi menyuruh lawan paman sidin Sayyidina Abdullah, Sayyidina Abbas. Ujar Rasulullah, paman pian handakkah ulun lajari sesuatu nang luar biasa hibatnya. Mun pian kada kawa manggawi saben malam saminggu sekali barang, kada kawa saminggu sekali, sabulan sekali barang, kada kawa sabulan sekali, setahun sekali barang, kada kawa seumur hidup sekali barang, kan kayak bapaksaan benar kalau apa itu amalan nang jadi nang hibat benar tadi, nang sampai disuruh benar tadi, yaitu sembahyang sunat tasbih, sembahyang taubat, sembahyang hajat. Kita ini banyak keperluan lawan Allah. Mun kita kada rajin sembahyang hajat, kaina lambat dapat sembahyang hajat. Daulah apalagi mun lagi anom-anom lagi kakanak ini nah, belum ada keperluan lagi tapi minta bepadah terus lawan Tuhan. Sewaktu parlo nyaman dapatnya karena lawas bepadah udah. Mun nang ujak kau mun udah parlo hanya meminta. Ini lawas sudah. Sembahyang hajat terus. Waktunya malam, karena malam itu Allah bertawar. Ujar Allah Ta'ala, siapa yang hendak meminta aku beri, siapa yang bertaubat aku terima, siapa yang minta ampun aku ampuni. Setiap malam mulai imbah tengah malam Allah mengumumkan itu. Satu riwayat Allah langsung tajalli ke dalam dunia untuk menyampaikan pengumuman itu. Satu riwayat malaikat yang disuruh Allah untuk menyampaikan itu. Nah, jadi itu ibadat. Ini abah guru sakumpul nang hampir saban minggu saban kalian pengajian nang ditekan-tekan sidin itu. Bersifatlah pamurah dan rajinlah bangun malam untuk beribadah malam kepada Allah. Itu nang penting kita nih, nang penting tuh mengingatakan pelajaran sidin. Karena orang nang mengikuti pelajaran dari sidin kada putus dengan pelajaran dari sidin. Orang nang selalu mengamalkan walaupun jauh lawas masanya tapi mengamalkan apa-apa nang dari sidin maupun wiritan maupun pelajaran, maka itu kaina terhubung dalam jumlah dalam kumpulan murid-murid sidin juga. Itu yang penting. Kalau kita membaca manakib wali, dia guru sakumpul juga. Nang pentingnya sidin dalam manakib itu, nang penting tuh dalam manakib itu, nang dibaca, nang diungkai perjalanan hidup sidin. Itu yang penting. Perjalanan hidup, karena orang itu hidup mulia karena perjalanannya nang baik. Nah, nang baik itu nang dikisahkan. Kemudian nasihat-nasihat dan wasiat-wasiat sidin supaya terhubung dengan sidin. Kemudian karamah-karamahnya. Kenapa jadi karamah itu perlu dikisahkan? Supaya timbul perasaan cinta nang kuat lawan orang itu. Karena mencintai mereka itu adalah satu hubungan nang baik, nang menyebabkan kita dapat syafaat dari sidin. Mun karamah abah guru sakumpul itu kita beratan nyaksiakan aja udah. Ya jurang karamat abah guru sakumpul itu amalan-amalan nang dibaca sidin tuh ditiru orang. Maka kan mandalla ala khairin kafailih, barang siapa menunjukkan tuh banyak, memadahkan, menghuluakan, ya jatuh kalimatnya. Barang siapa menunjukkan kebaikan, maka akan diberi kebaikan nang kaya orang nang menggawi itu. Sini dibaca lah guru, astaghfirullah li walil mu'minin wal mu'minat, dibaca tuh lah. Itu sebelum abah guru sakumpul kadada orang baca itu nang rame, mungkin pribadi ada aja Pak.
Ada dah sebelum Sidin memulai dan menyuruh itu ada dah. Maka orang ujar Rasulullah SAW, barang siapa memintakan ampun kepada Allah atas dosa seluruh orang-orang nang beriman, maka Allah akan memberi pahala sejumlah orang-orang nang beriman, orang-orang Islam. Berapa miliar nada di alam semesta ini orang beriman ya, orang Islam. Nah, kita mintakan ampun, astaghfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Ampuni ya Allah ulut dan orang-orang yang beriman laki-laki dan perempuan. Berapa jumlahnya? Kita minta akan ampun. Maka ujar Nabi, siapa yang memintakan ampun atas dosa orang yang beriman, maka Allah akan memberi sejumlah orang yang beriman itu kebaikan lawan orang itu. Nah itu Sidin bahari memulainya. Sidin memulai membaca setiap kali sembahyang di musalla Sidin. Kemudian Sidin pulang menyuruh untuk membaca itu. Lalu rame orang di mana-mana, Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur. Sidin membaca maulid. Bahari kadada simtud durar. Kadada. Artinya ada, cuma kada rame, kada banyak lagi orang mengamalkan. Sesudah Sidin mengamalkan dan mengamalkan membaca itu maulid simtud durar, di mana-mana mengumpati. Sebelum bahari burdah itu kadada majlis burdah nanggana selain di rumah guru Seman Mulia, nang membacanya abah guru juga. Nah imbah itu rame dalail toh, mencari kitabnya gin ngaleh. Dalail itu bahari mencari kitabnya gin ngaleh. Nah imbah sudah wantarakan, disiarakan abah guru sakumpul, rame orang membaca. Jadi kita kada bingung, mun abah guru itu banyak pencintanya, banyak pengkagumnya, banyak nang menziarahi beliau, banyak nang mahauli beliau, karena jasa beliau hampir meliputi seluruh Kalimantan ini. Jasa baik beliau, dengan sebab perjuangan beliau amalan ini bisa berjalan, kebaikan ini bisa berjalan. Wajar. Nang hibat-hibat tuh jalur Sidin banyak kita mengerti, kita paham. Jadi wajar. Haul di mana-mana. Isra Mi'raj haul, Isra Mi'raj haul. Dan ini pas, jalurnya pas. Jadi dengarlah hadis Nabi tadi yang kita baca. Rasulullah sebelum sampai ke hadratnya Allah, Rasulullah sebelum bertemu dengan Allah, sebelum melihat Allah, Nabi sebelum melihat Allah, sebelum bertemu dengan Allah, apa Nabi tadi? Singgah setiap langit dan berjumpa dengan para nabi-nabi yang lain. Itu sebagai pelajaran. Orang hendak mendekatkan diri kepada Allah, orang hendak mentakarrubkan diri kepada Allah. Jangan sekadar ilmu yang dikaji, jangan sekadar ibadah yang dikerjakan, tapi bisa-bisalah berhubungan baik dengan orang-orang soleh. Kita mahaul ini menghubungkan diri untuk dalam kebaikan gak ada lawan orang ini. Jadi kita mengamalkan, mengadakan peringatan Isra Mi'raj sekaligus haul abah guru, ini sama kita lawan mengamalkan Isra Mi'raj yang dijalankan Allah kepada Nabi. Kita mengadakan haul Sidin karena mencintai, karena menghargai, karena memuliakan Rasulullah dalam perjalanan apa? Dalam perjalanan Isra Mi'raj singgah kepada Nabi Adam langit pertama tadi. Nabi Musa di langit nang ke-6, Nabi Ibrahim di langit nang ke-7, singgah Nabi disuruh beri salam, disuruh berkenalan. Ini pelajaran. Orang yang hendak dekat kepada Allah, dekatlah dengan orang-orang yang dicintai Allah. Carilah hubungan baik, akrabkanlah diri kita dengan orang-orang yang baik. Ini jalan untuk supaya cepatnya kita diterima Allah, ibadah kita dan kehidupan kita sebagai hamba yang dicintai dan disayangi. Jadi kan ada salahnya orang peringatan Isra Mi'raj sekaligus haul abah guru sakumpul. Abah guru sakumpul orang soleh, abah guru sakumpul orang alim, orang wali. Kenapa jadi kita bisa mengatakan soleh? Kenapa kita bisa mengatakan wali? Kenapa kita bisa mengatakan orang itu alim? Kenapa jadi kita bisa mengatakan alim? Karena kita bisa belajar. Kenapa kita bisa? Karena beliau orang ibadat. Kenapa kita bisa mengatakan? Karena ujar
idza ru'u dzukirallah. Apa arti wali? Orang yang melihat beliau, orang yang melihat orang itu ingat kepada Allah, tergerak hati untuk taat kepada Allah, maka orang itu namanya wali. Maka itu tanda-tanda kewalian. Sahabat pernah bertanya, ujar sahabat, ya Rasulullah, nang kaya apa tanda wali? Ujar Nabi, idza ru'u dzukirallah. Apabila engkau memandang mereka, engkau ingat kepada Allah. Maksudnya terbawa hati untuk dekat kepada Allah. Berapa banyak orang yang masuk Islam sebab Abah Guru? Kadang orang beandah masuk Islam tuh kada. Kadang orang sekadar beandah aja kada. Terpengaruh sebab kemuliaan sidin. Lalu terbuka orang masuk Islam. Nah, orang nang jahat-jahat, perampok macam-macam bertaubat dengan sebab sidin. Dengan sebab memandang sidin, dengan sebab mendengar pandiran sidin, dengan sebab mendengar suara sidin. Berapa banyak orang nang ahli maksiat menjadi taubat dengan sebab sidin. Itu tanda-tanda kewalian nang apa disabdakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tadi. Makanya kita berani mengatakan beliau itu wali, berani mengatakan sidin itu saleh, berkata itu fakta sudah membuktikan. Dan lihat, kalau orang yang memang asli dari Allah Ta'ala, kayak apapun goyangannya tetap tambah hebat terus. Macam-macam orang menyembati, kenapa jadi belimpatan mahauli itu ini, nang kayak mengalahkan Nabi lah, macam-macam orang menyembati. Mengganggu hendak mahahaur orang bahaul ini, sakanya makin barami, makin dihaur. Itulah orang nang hebat. Kan ada tujuan mengalahkan Rasulullah. Karena Rasulullah sendiri pun mengucapkan, man akramal ulama faqad akramani wa man akramani faqad akramallah fa ma'wahumul jannah. Barang siapa memuliakan ulama, maka man akramal ulama faqad akramani. Barang siapa memuliakan ulama, maka hakikatnya jangan Nabi memuliakan aku. Kenapa jadi tasambung kepada Nabi memuliakan ulama? Karena barang-barang yang ada di kala ulama itu adalah barang dari Rasulullah juga. Waman akramani faqad akramullah. Barang siapa Nabi, hakikatnya muliakan Allah. Kenapa? Karena Allah, karena Nabi kita nang maulahnya Allah, nang memberi segalanya adalah Allah. Berarti hakikatnya memuliakan Allah. Jadi kada salah. Kita gin tahu kenapa. Jadi kita memuliakan Abah Guru Sakumpul karena alim, ya kalah. Karena sin alim, karena sin soleh, karena sin wali. Nah, semua itu apa sebabnya? Ilmu dari Allah nang meliwat Rasulullah. Ilmu, nah ampun, ilmu itu hakikatnya Allah. Kemudian disampaikan kepada Rasulullah, dikaji oleh para sahabat tabi'in dan para ulama-ulama. Jadi apa nang ada di wadah ulama, ilmu itu asalnya dari Rasulullah. Rasulullah nang asalnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah lah nang bersifat ilmu. Dan pintunya untuk mendekatkan diri kepada Allah, dekat kepada orang yang sudah dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita bersyukur kita dibukakan hati oleh Allah untuk cinta kepada orang-orang soleh dan membawa kepada cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan pertemuan kita ini sedikit daripada kisah sedikit daripada kisah daripada Abah Guru Sakumpul, mudah-mudahan menyebabkan kita dapat barakah, dapat keampunan, dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dapat syafaat dari Rasulullah, dan dapat keberkahan meliwat daripada guru kita, Abah Guru kita Sakumpul tadi. Jadi nyatakan apa Abah Guru Sakumpul itu? Orang soleh, orang alim, orang wali. Nah, apa kebiasaan sidin? Ilmu mulai lagi kakanak sampai sidin wafat. Apa di antara kelebihan sidin? Pamurah. Kelebihan yang menyebabkan sidin mulia adalah pamurah, lambat marah, kemudian kasih sayang lawan umat Rasulullah luar biasa, mendoakan, malah jari memperhatikan dan segalanya, kemudian mencintai Rasulullah nang luar biasa. Amalan apa aja, gawian apa aja nang diperlakukan sidin adalah mutabaahnya kepada Rasulullah alaihi wasallam. Yang paling berat mutabaah lawan Nabi ini apa ya? Nang paling berat mutabaah kepada Rasulullah itu, nang paling berat tuh bepa memuliakan duriat Rasulullah, itu nang paling berat. Nang paling berat, Nabi sayang ada anak cucu,
Nabi sayang lawan anak cucu. Sedangkan kita kadang-kadang hati ada kada nyaman. Nah ini makanya nang paling berat dan nang paling hebat nilai mutabaah kepada Rasulullah itu adalah mencintai, memuliakan dzurriyyat Rasulullah. Jakanya kada berat kada dipasani oleh Allah Ta'ala. Makanya kan Nabi kita tuh dipasani oleh Tuhan. Ujar Allah Ta'ala, qul la as'alukum, ya kalau ayatnya tah. Ujar Allah Ta'ala, katakan olehmu hai kekasihku Nabi Muhammad, aku berjuang untuk memperjuangkan keselamatan, keuntungan barataan ini, kada minta upah apa-apa, terkecuali aku tuh aku kada minta upah apa-apa, kada minta ambalan apa-apa, cuma perhatikanlah keturunan anak cucuku. Kenapa jadi sampai di sini diperintahkan? Kenapa jadi sampai di sini? Kenapa jadi sampai Allah nang menyuruh kepada Nabi untuk mengucapkan? Karena di sini godaannya berat untuk memperhatikan, memuliakan dzurriyyat Rasulullah SAW. Padahal ini nang nilai mutabaah nang besar. Nah, nang mahuluakan kita di Kalimantan Selatan ini pada umumnya membuka kemuliaan, kisah-kisah kemuliaan dzurriyyat Rasulullah dan mempraktikkan itu adalah nang guru Abah Guru Sakompol dan Guru Saman Mulia Bahari. Nang orang lain tuh kadang membuka masalah kemuliaan dzurriyyat Rasulullah ini. Makanya kita ini bisa, benar orang-orang kita ini bisa menghargai dzurriyyat Rasulullah. Maaf aja kita kadang menghina di lain. Lihat aja di daerah nang lain ngalih mencari kayak di Banjar ini orang bisanya memuliakan menghargai dzurriyyat Rasulullah. Kenapa? Ini adalah contoh dan didikan oleh Abah Guru Sakumpul dan Guru Seman Mulia. Padahal ini sesuatu nang mulia, nang inang baharaga benar, nang nilai mutabaahnya paling besar. Nah kemudian nang lain-lain seperti pemurah itu berat juga. Makanya tadi nang paling kuat maikat kita iblis itu diantaranya sifat pemurah. Jadi hati kita tuh diikat oleh 70 iblis, 70 syaitan untuk mengikat hati kita supaya jangan ada sifat pemurah. Karena bila orang tuh bersifat pemurah, untung sudah. Maksud iblis kada mau melihat orang nang dapat keampunan dan keberuntungan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan dengan berkat pertemuan kita, acara kita pada hari ini, Allah memberikan keampunan, keselamatan, keberkahan, dan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah, dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita selalu diberi Allah nang baik-baik, nang menyebabkan kita beruntung di dunia maupun di negeri akhirat. Itulah yang dapat disampaikan, mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Apabila ada kesalahan, kekhilafan, mohon ampun dan maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إله